je vais un peu raconter comment j'ai rencontré Talar, l'amour de mon cœur. Donc en fait, on s'est rencontrés tout simplement au travail, chez Groupama, à cette management. Et donc ça s'est fait petit à petit. On s'est rencontrés de façon amicale, grâce à un ami qui s'appelle Youssef, qui nous a fait rencontrer. Au départ, on a mangé ensemble avec Youssef. Donc voilà, on s'est échangé des regards. Et au fil du temps, on s'est aperçu qu'on se plaisait mutuellement. Donc voilà. Et donc du coup, après, petit à petit, on s'est beaucoup apprécié amicalement. On s'entendait bien. Donc après, on a désiré justement approfondir notre relation. Et puis du coup, je l'ai invité un jour à se promener dans un parc, et puis c'est là où on a échangé notre premier baiser. Voilà. Et voilà, ça s'est passé dans le 8e, dans un beau parc, voilà, en plein hiver, au mois de décembre, le 22 décembre, voilà. Et après, on a continué à échanger et on a fait beaucoup d'activités ensemble, c'est comme ça que notre amour s'est développé. Voilà. Et puis aujourd'hui, donc après il y a eu la présentation pour ses parents, qui s'est très bien déroulée. J'ai été très bien reçu par la famille en Thracian. Ils m'ont accueilli comme si j'étais leur frère. Donc voilà, je tiens à les remercier aussi. Et puis après, toute la grande famille qui m'a aussi très bien reçu et qui m'a donné autant d'amour que je leur en donne. Voilà. Et puis aujourd'hui, voilà, je me retrouve à me marier et à partager ça avec toute la famille et être l'homme le plus heureux. Et j'espère que Talar aussi, elle est heureuse aujourd'hui et que j'ai hâte de la retrouver parce que je l'aime comme un fou et j'aime qu'elle, quoi, c'est sûr. Et je sais que c'est elle et donc c'est pour ça que je fais le pas pour elle. Voilà. Bravo. Ինչու Հայաստան ուզեցյալ ուսանալ, շատ մեծ բարձրություն եղա։ Ուրեմն ասկե 5 տարի առաջ առաջին անգամ Հայաստան եկա։ Շատ սիրեցի իմ հայրենիքս։ Բայց Գրիգոր Լուսավորի եկեղեցին երբ որ մեդան է, հասանք բամը սկացի, որ վաու, կյանքիս մեզ համուսանալն է, իրական գուզեմ հոս համուսնանալ։ Հետո արձակուտը վերջացավ, ամենից զուն կացինք, ամենից կորձերնի սերինք, Ուրդեղեն ուր, ես հոսպիտի կամ բիրամուսնանամ։ Ուրեմն Սիլվենը ինձի գսե քեզի շատ գսիրեմ գուզեմ որ յանքիս ընկերուհիս լաս եւ գուզեմ հետդ ամուսնանալ։ Ես շատ ուրախացա եւ մենք Փարիզ բիրամուսնանայինք, բայց իրենսի մեկ հատ նպատակ ունի, ես մուրազմ ունեի որ Հիմա իրենիքիս մեջ ամուսնանալ եւ Գրիգոր Լուսավորիչին եկեղեցին։ Ինքն արեցավ, եթե քու մուրազետնե, օքեյ, իգերտամ Հայաստան եւ հունար ամուսնանալ Գրիգոր Լուսավորիչ եկեղեցին։ Հետո ամենադայնիկիս էսի, ամենադայնիկիս ասավ քու մուրազետնե ամենից վիրիկանք եւ մերսի ամեն եկողներուն եւ գիտեմ որ բացականերն ագուզեին հոսելար իրենց համար գսեմ մերսի շատ եւ իմ սեդիս մեջ եմ իրենց չեմ մոնալ իրենց պաժինալ գխմեմ ասկիշեր եւ ասուզո գամքով իմ մուրազիս ասավ եւ միշտ ասված ծերեդելա եւ իմ եւ Սիլվենին հետելա